Kavindanĩ kaa amũika ala me ungu wa walany'o wa kelĩ wa Machakos Youth Empowerment Program, MYS, mavanĩwe kũvika kyathĩnĩ kya kũmina masomo aa kana pass out kwĩ wa kelĩ kyumwanĩ kĩĩ. Kwĩ ũmũnthĩ nĩmatwaisye kyathĩ kya ũthaithi kya vamwe na kĩla kyavikwa nĩ atongoi me kĩvathũkany'o kuma silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ. Minista wa kĩsomo kauntinĩ ya Masakũ, Doctor Consolata Mutisya, na mũtai wa ngavana maũndũnĩ ma mĩkũmũnganĩlye Nico Nyamai nĩmaendeea na kũvũthĩĩsya ndeto sya amwe ma ateti ala methĩĩtwe maivoa na kũlikĩlĩla walany'o kana mawalany'o ta aya ma maendeeo. Daniel Mwongela nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Kyathĩnĩ kya kũvoya na kũtũnga mũvea kya amanyĩw'a mbee wa 1500 ala manakwatie ĩvuso ya kũlika nthĩnĩ wa walany'o wa Machakos Youth Empowerment Program wa kelĩ. Vaa maovisa ma silikalĩ ya kaunti ya Masakũ, evo minista mũveanĩ wa kĩsomo, Mwandu Doctor Consolata Mutisya, na mũtai wa ngavana maũndũnĩ ma mĩkũmũkanĩlye, Nico Nyamai, nĩmaelesya kana walany'o nĩwaĩlĩte maivũthĩĩsya ndeto sya amwe ma ateti ala methĩĩtwe mayenda kũvũa na kwenda kwananga mawalany'o ta aya ala methĩĩtwe maitũmĩwa kũkĩlya amũika. Tumesikia wanasiasa ambao wanaongea mambo mengi sana na waingilie hii mambo ya Governor Wavinya Ndeti ya youth service. We want to tell them that Governor Wavinya Ndeti is not politicking. And hatuko wakati wa siasa sisi. Governor Wavinya Ndeti anafanyia wananchi wa Machakos kazi na anataka hawa mavijana wa Machakos watoke kwenye mihadarati, watoke kwenye tabia mbaya, watoke kwenye zile vitu ambazo zinawaharibu na wakuwe responsible citizens. That is the message. And that is what the governor is doing. Kwa hivyo tuseme jameni, sisi kama serikali ya Machakos County, under the leadership of Governor Wavinya Ndeti, tunasema ni wakati wa maendeleo, na maendeleo tunafanya, watoto wasome, wakitoka hapa wakuwe responsible citizens, na one nĩ mwĩkavalo cha governor. Ũũ no ũmwe katĩ wa mawoni ala ngavana wa kaunti ya Masakũ ũendee na kwĩkĩa nĩ kenda kũkĩlya mĩkalĩle ya amũika na kũĩkĩĩthya kana nĩmaendeea na kũkĩlya mĩkalĩle ya amũika kũmaĩlĩlya ũkwati. Here to say thank you to God for this time we have spent here, na for even having chosen. Tulichaguliwa kutoka nyumbani, na mnakumbuka vile kulikuwa na shida ya kuchaguliwa, competition was very high, na ukachukuliwa, wengine wakawachwa, bado wanangoja wakihope next cohort 3 watachukuliwa. Kwa hivyo do not waste your time, Mungu alikupatia kuwa hapa. I'm happy and I want to thank God that mmeenda through, mkamaliza phase 1, you are moving to phase 2 where you are going to get technical skills. Kindly stick to the course you picked. Stick to where your mind is, where your passion is. I'm sure mmechagua ile course unataka. Na ukienda huko hiyo shule, enda ukatie bidii in those 4, 5 months, umake sure umepita. After kupita ndio utaweza kugraduate na upewe equipment. Remember, you will not get those equipment ukifail. Kwa hivyo ukitoka hapa, enda shule, weka bidii, upate certificate yako ya NITA, alafu tutakupatia equipment, uende uanze kazi, au uende uwe employed, ama uproceed na masomo. Kyathĩ kya kwĩkĩwa ngovia kana pass out kya amũika kĩvanĩĩwe ũtwaĩwa mũthenyanĩ wa wakelĩ kyumwanĩ kĩĩ. Yu amũika nĩmethĩwa na misa ĩno ta wonany'o wa mboya sya kũminũkĩlya ĩlungu ya mbee ya walany'o wa empowerment program, vala yu ĩtina wa kwĩkĩwa ngovia na kwĩthĩwa kyathĩ kya pass out, metha mailika imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi na kũkwata maũtũĩka me kĩvathũkany'o maũmatetheesya ĩvindanĩ yũkĩte. And I can confirm kwa kila mtu ya kwamba a lot has changed. I would like to say first that the attitude has been changed and it's very positive. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa MYS, kauntinĩ ya Masakũ.